بسنده إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: Ghândhi, Mas. إذا عطس أحدكم فليقل: الحمد لله رب العالمين، وليقل له: يرحمك الله، وليقل هو: يغفر الله لنا ولكم. Adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "إذا عطس أحدكم," bilâ assem sala sèttongnga bâ'na kabbhi, "فليقل: الحمد لله رب العالمين." Maka becce' ngoca'a, "الحمد لله رب العالمين." "وليقل له," bân ngoca'a sapa orèng, "له," dâ' ka "أحدكم، رحمك الله." Mandhâr bellâsa dâ' ka sampèyan pasèra Allah. "وليقل هو," bân ngoca'a sapa "أحدكم هو: يغفر الله لنا ولكم." Malar mandhâr ngapora pasèra Allah, "لنا," dâ' kaulâ, "ولكم," bân dâ' ka sampèyan kabbhi. رواه الطبراني والحاكم وهب عن ابن مسعود وحامد وثلاثة والحاكم وهب عن سالم بن عبيد الأشجعي، حديث صحيح. إذا عطس أحدكم فقال: الحمد لله، فقالت الملائكة: رب العالمين، فإذا قال: رب العالمين، قالت الملائكة: رحمك الله. Bilâ assem sapa sala sèttongnga bâ'na kabbhi, maka ngoca', "Alhamdulillah." قالت الملائكة, maka adhâbu pasèra malaèkat, "رب العالمين." فإذا قال: رب العالمين, maka bilâ ngoca' sapa malaèkat, sapa "أحدكم: رب العالمين," قالت الملائكة, maka adhâbu pasèra malaèkat, "رحمك الله." رواه الطبراني عن ابن عباس، حديث حسن. قال: إذا عطس أحدكم فليشمته جليسه، فإن زاد على ثلاث فهو مزكوم، ولا يشمت بعد ثلاث. Bilâ assem sapa sala sèttongnga bâ'na kabbhi, فليشمته, maka becce' jâwâbbhâ dâ' ka "أحدكم جليسه," sapa orèng sè apolong tojjhuna "أحدكم." فإن زاد على ثلاث, maka lamon atamba sapa "أحدكم على ثلاث," è attas tello kalè, فهو مزكوم, maka dhinèng "أحدكم" arèya pilek. ولا يشمت بعد ثلاث, bân ta' èjâwâbhin samarèna tello kalè. رواه أبو داود عن أبي هريرة، حديث حسن. قال: إذا عظمت أمتي الدنيا نزعت منها هيبة الإسلام، وإذا تركت الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر حرمت بركة الوحي، وإذا تسابت أمتي سقطت من عين الله. Adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "إذا عظمت أمتي الدنيا," bilâ ngagungngaghi sapa tang ommat ad-dunya dâ' ka dhunnya, "نزعت منها هيبة الإسلام," maka ècabut منها dâri ommat هيبة الإسلام, apa haibana, kamoljâ'ânna Islam. "وإذا تركت," bân bilâ atèngghâl sapa ummati الأمر بالمعروف, dâ' ka marènta kalabân bhâghus, والنهي عن المنكر, bân nyegghâ dâri bhârâng mongkar, حرمت بركة الوحي, maka ècegghâ sapa أحدكم بركة الوحي, dâ' ka barokana wahyu. Artèna sè maksod paham Al-Qur'an. "وإذا تسابت أمتي," bân bilâ salèng pèsowèn sapa ommat sèngko', "سقطت من عين الله," maka ghâgghâr sapa ummati من عين الله, dâri socana Allah. رواه الحاكم عن أبي هريرة، حديث ضعيف. Hadis panèka bâdâ tello' masalah. Sèttong, bilâ la ommat sèngko' ngagungngaghi ka dhunnya, maka ta' bâdâ polè, maka tadâ' kamoljâ'ân Islam. kaagungan Islam, haibah, ponapa, katako'an, haibah, wibawa. Wibawana Islam tadâ'. Dhâddhi maksodda moso jârèya ngèna dâ' ka aghâma Islam. È sèttong sa'at Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, saamponna dhâddhi khalifah, Sayyidina Umar dhâddhi presiden, ya kan, Sayyidina Umar panèka mangkat dâri Madinah dâ' Messer. Kunjungan. Kunjungan dâ' ka Messer. Neng è tengnga parjhâlânan, Sayyidina Umar panèka arasoghân bâ'-jhubâ', arasoghân ju-laju. Arasoghân ta' biyasana rasoghânna orèng rato. Dhâddhi, èkènga'è, èpaènga' bân sarengnga. Tako' Sayyidina Umar panèka teppa'an ta' èmot. Dhâddhi mator sarengnga Sayyidina Umar, "Ka'dinto ampon para' maso'a ka Messer. Ampon para' dâpa'a dâ' ka dhisa sè ètojjhu. Ajunan èyatorana asalèn sè bhâghus-bhâghus, sè anyar-anyar." Karna ajunan rato rè kan, ajunan khalifah. Pas Sayyidina Umar adhâbu, "Kafa bil Islami izzan, wa man aradal izzata bidunihi khadhalahullah." Adhâbu Sayyidina Umar, "Kamoljâ'ân rèya bânnè dâri kalambhi. Kamoljâ'ân rèya dâri aghâma Islam. Cokop Islam arèya sebagai kamoljâ'ân. Sapa orèng sè nyarè kamoljâ'ân è lowarra Islam, maka jârèya èpaèna bân Allah Ta'ala." Dhâddhi ta' kasokan Sayyidina Umar, pagghun maso' dâ' ka Messer è dâlem kabâdâ'ân arasoghân bâ'-jhubâ', arasoghân compang-camping, arasoghân ju-laju. Dhâddhi panèka iki termasuk rèkana hubbud dunya juga rèkana. Lebur dâ' ka dhunnya. Dhâddhi ka'dinto maksodda ponapa nyamana, ècabut sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala haibana Islam. Haibana Islam. Lamon la orèng la ngagungngaghi dâ' ka urusan-urusan ad-dunyawiyah, ta' ngadhep dâ' ka akhèrat, ta' sibuk kalabân salat berjamaah, kalabân walhasil urusan akhèrat panèka ètinggal, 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 parlo maka adâ' urusan-urusan ad-dunyawiyah, maka jârèya ècabut haibana Islam. Kita sadhâjâ padâ ngaonèngè bahwa kekuatan semata-mata dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, ta' mètong bhârâng dhahir, ta' ponapa. Tapè kakowadhân sè dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, manakala orèng bhender-bhender aruju' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manakala orèng bhender-bhender ngèmannaghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manakala orèng bhender-bhender taqwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamon ampon negghu' dâ' ka syarè'at, salat, alhasil, bhâghus rèkana, maka bân Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè partolongan. Tapè samangkèn masalana èngghi saka'ènto rèkana. Bânnya' èngghi umat Islam sè ponapa ampon jhâu dhâri ta'alimul Islam. Maka dhâri ka'ènto sulit kaangghuy bisa ngaollè kamenangan. Tapè lamon ompamana ruju', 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 ruju' abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, masjiddhâ èpapossa, walhasil, maka panèka masthè ampon. Masthè èparèngè kemenangan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân panèka carèta atabâ buktè ampon menunjukkan sejarah molaè lambâ'-lambâ'. Molaè lambâ'-lambâ'. Molaè ghi' Nabi Ibrahim, Nabi Nuh, Nabi Musa, nabi-nabi pasèra lambâ', lambâ', lambâ'. Panèka orèng-orèng kafir kowat, cè' kowat. È zaman Nabi Musa, Fir'aun kowat sara. Dhâddhi Fir'aun panèka alat perrangnga lengkap. Pas kaomma panèka bânnya' 2 juta. È bâktona Fir'aun panèka nabâng Nabi Musa. Nabi Musa kèng karo pèra' 200.000 orèng. Saponapa persen? 10 persenna. Tapè panèka, bân justru è bâkto panèka lakar ampon la ta' mangghi pabhurân ongghu lakar. Artèna secara zahir lakar ampon kala. Sabâb neng è bârâ' ghunong, neng è tèmor ghunong, neng è lao' Fir'aun bân sabhârengngan, neng è dâjâ tasè'. Nèka ampon la ta' nemmo èra bhunten, ta' nemmo buruwân. Dhâddhi kaomma Nabi Musa ampon mator dâ' ka Musa, "Inna lamudrakun." Abdhina sadhâjâ ampon ècapo'. Nabi Musa adhâbu kalabân lantang, kalabân tennang, kalabân ta' gentar. Nabi Musa adhâbu, "Kalla inna ma'iya Rabbi sayahdin." Enjâ'. Sanajjân orèng rowa bânnya' andi' alat, andi' perrang, andi' apa, andi', engko' andi' Pangèran, andi' Allah Ta'ala. "Inna ma'iya Rabbi sayahdin." Dhâddhi pas aparèng isyarah dâ' ka tasè', engko' èpakon dâ' enna' bân Allah Ta'ala. Kaomma panèka ghetton, ka tasè' ka'dinto ponapa? Kita ta' andi' parao, ta' andi' ponapa, ta' andi' ponapa. Iyâ, èpakon ka tasè'. Ta' tao kèya jâ' dâ' remma. Samponna semma' kaomma Fir'aun sadhâjâ. Pas èpakon bân Allah Ta'ala, "Anidrib bi'asakal bahr." Fanfalaqa fakana kullu firqin kattawdil azim. Tokollaghi tongkeddhâ bâ'na dâ' ka tasè'. Ètokollaghi, pas pecca. Ka'dinto dâteng partolonganna Allah Ta'ala. Nabi Ibrahim èobbhâr. Nabi Nuh sampè' 950 taon. Kala asalla, tapè akhèrra èpamennang bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panèka, ponapa nyamana, lamon lakaran orèng bhender-bhender aruju' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neng sèttong sa'at, Muhammad Al-Fatih, è bâktona dhâddhi rato. Muhammad Al-Fatih panèka dhâddhi rato sakejjhâ', omor 22, tadâ' 40, 38 ampon sèdhâ. Panèka bisa nguasaè, bisa amoso Spanyol sè bâkto ka'dinto kowat, kowat, kowat. Tapè kalabân sabâb èngghi takwa dâ' ka Allah Ta'ala, maka èpamennang bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, è sa'at samangkèn jhughân, subhanallah, Palestin ampon para' 8.000. Ampon bâri' panèka 7.700 lebbi ampon sè adhingghâl dhunnya. Kalabân kasombonganna, kalabân katadâ' primanusiaanna, kalabân sadhâjâna, masyaallah. Tapè umat Islam sè bâdâ neng è Palestin, masyaallah, èparèngè kakowadhân bân Allah Ta'ala, èparèngè kakowadhân. Malar mandhâr èparèngana kamennangan. Malar mandhâr èparèngana mardhika. Palestina sè ampon 40 taon èjhâjhâ sareng Israel panèka. Dhâddhi, subhanallah, bhâdhân kaulâ sadhâjâ ta' andi' parbhântowan polè. Abhânto apa-napa? Abhânto sanjhâta, jhâ' abhânto. Tadâ' kecuali parbhântowan du'a. Tapè panjhennengngan jhâ' rèmèyaghi du'a panèka. Du'a panèka bisa lebbi nembus dâ' ka moso ètèmbhâng dâri pana jhâmparèng sè santa', sè sangat teppa'. Lamon ompamana panjhennengngan, sè penting adu'a, pon. Sè penting adu'a, akonot nazilah, adu'aaghi para tan-tarètan sè bâdâ neng è Falastin, saompamana, saompamana, neng è bisikan-bisikan atè, neng è bisikan-bisikan atè, ngoca'aghi atè, "Adhu, dhusa apa'a tang du'a?" Masalan, "Dhusa apa'a tang du'a? La jhâ' iyâ arapa, la ta' osa adu'a." Masalan, bâdâ bisikan-bisikan sè ka'ènto. Maka jawab panjhennengngan. Jawab panjhennengngan, sè penting usahana ta' harus panèka kabhuktè. Ta' harus, ponapa, nyata. Dhâddhi, bânnè panjhennengngan nyo'on ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kamennangan, engko' la adu'a, pan-bârâmpan kalè adu'a, pagghun ta' mennang, jhâ'. Jhâ' rèng Israel arèya bulldozer, wah, rudal bân samacemma. Pagghun ta' kèra mennang, dhudhâ emma'a. Panèka wasawisus syaitan. Panèka ghudhâ'ân-ghudhâ'ân sètan. Panjhennengngan ta' osa ngabâssaghi ghayah, ta' osa ngabâssaghi tojjhuwân, ta' osa ngabâssaghi kamennangan. Tapè sè penting usahana panjhennengngan. Sèttong bhuktè. Sèttong bhuktè. Sèttong bhuktè panèka. Panèka nyata bhuktè panèka. Nyata, nyata, nyata. Panjhennengngan masdhâ ghu-ongghuwân marèna. Masdhâ ghu-ongghuwân. Ponapa bhuktè panèka? Bhuktè panèka, Nabi Allah Ibrahim alaihi shalatu wassalam èobbhor bân orèng kafir. Èobbhor bân orèng kafir. Sampè' apoyya panèka, salama pan-bârâmpan polo kilo ka attas panèka ta' bisa mano' lèbât è attassa, ghâgghâr dhâri panas. Panèka besar-besaran è bâkto panèka. Ponapa? Tekko' bân cekcek panèka noro' niyop, noro' nyerrop apoyya Nabi Ibrahim. Dhu ka'dimma'a jhâ' rèng tekko' bân, jhâ' tekko' bân ka'imma. È ka'imma sè bisa'a panèka? Ta' bisa, kan? Tapè panèka ècatet bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, molaè dhâri Nabi Ibrahim sampè' zamanna Kanjeng Nabi, sonnat matè'èn tekko' karna nolongè nyerrop apoyya Nabi Ibrahim. Subhanallah. Pagghun panjhennengngan adu'a sakonè' bhâi pagghun ècatet bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' pernah ngolathin, "Ta' kèra bân, ta' kèra mennang, ta' kèra apa, ta' kèra." Ta' osa ngabâssaghi panèka, ampon. Sè pentèng panjhennengngan la du'a, ampon. Ècatet pagghun bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tekko' panèka, molaè dhâri zaman lambâ' Nabi Ibrahim sampè' ka zaman samangkèn, èsonnattaghi patè'èn. Polana nerro' nyerrop apoyya Nabi Ibrahim. Panèka kita ngene ghi' jhâ' lakar ampon la ta' saponapa, bhunten. Tekko' panèka èngghi, lu saponapa tekko', tapè panèka noro', ponapa, a'ana, "Man a'ana 'ala ma'siyatin, walau bi syatri kalimatin, kana syarikan lahu fiha." Dhâddhi, samampona abâ', abâ' panèka Kan panèka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man lam yahtamma bi umuril muslimin falaysa minhum." Sapa orèng sè ta' aghâtèyaghi dâ' ka urusanna orèng mukmin, maka jârèya bânnè orèng mukmin, tamaso' bânnè orèng golonganna. Sedangkan samangkèn neng è Falastin, subhanallah, menderita, menderita, menderita. Na'-kana' èpatè'è, orèng binè' èpatè'è. Sampè' panèka ghi' buru panèka, ponapa nyamana, sèttong madrasah, sèttong sakola'an è ka'dissa', panèka menyatakan taon 2023, 2024 dinyatakan tadâ' kenaikan kelas, tadâ' aktivitas, tadâ', karena murid-murid ampon terbunuh sadhâjâ. Ampon terbunuh sadhâjâ, ampon. Maksod dâri kèna, bhâdhân kaulâ nèka ènto ngakan nyaman, parèngè sehat, parèngè ponapa. Sementara tan-tarètan è ka'dissa', subhanallah, nangès, na'-kana', na'-kana' nangès. Ghi' mon polana ka'dissa' syuhada, syahid, Nabi ampon adhingghâl dhunnya, maka sowarghâ, insyaallah. Ampon la, qadimu ila ma qaddamu. Ampon la, masyaallah. Tapè panèka jhughâ kan kewajiban kita sebagai umat Islam. Ta' sala, bhunten. Ponapa Hamas, orèng-orèng Palestin, saompamana koca' nyerrang kaadâ'. Nyerrang kaadâ' panèka ta' kèng polana èjhâjhâ sampè' lebbi 75 taon. Dhân kaulâ enga' ècarètaè ponakan dhân kaulâ, Kiai Mut'am. Mut'am panèka acarèta, acarèta apa bân Mas Tuan Imam lambâ'. Ghi' dhân kaulâ ghi' kana', ghi' ta' nyapo', yâ. Panèka Abah pernah atanya dâ' Mas Tuan Imam, mantona rèya kan abana Kè Mut'am. Dâ' remma Palestin. Dâ' remma Palestin. Panèka lambâ' amponan. Lakar ampon la èjhâjhâ molaè lambâ'-lambâ'. Dhâddhi ca'èpon sè Mut'am, Mas Tuan Imam panèka sampè', Allah alam, tapè lerres panèka, lerres. Sampè' ajhuwâl ajâm, mellè radio. Karena ta' andi' pan-ponapan sakalè, ta' andi' pèssè. Mellè radio, sè mellè radio panèka ajhuwâl ajâm. Mellè radio kaangghuy mengikutin siaran langsung sè dâri Palestin. Dhâddhi panèka polana èdhâbuin bân Abah, dâ' remma Palestin. Dhâddhi kèna sossa jhughâ rè kan. Èngghi saka'dinto, saka'dinto. Èto, Bah, mellè radio, kan lambâ' kan tadâ' HP, tadâ' ponapa, tadâ' ponapa. Subhanallah. Dhâddhi, ihtimam, "Man lam yahtamma bi amril muslimin falaysa minhum." Sapa orèng sè ta' aghâtèyaghi, dhâddhi subhanallah. Pan bârâmpan polo taon amponan. Dhâddhi lakaran Banu Isra'il kan lakar sombong rè kan Banu Isra'il. Panèka kan nas Al-Qur'an. "Wa qadayna ila bani Isra'ila latufsidunna fil ardi marrataini wa lata'lunna 'uluwan kabira." "Wa qadayna ila bani Isra'ila latufsidunna wa lata'lunna 'uluwan kabira." Bâ'na bhâkal nyombongngaghi kalabân kasombongan sè maha dahsyat. "Lata'lunna," bhâkal tèngghi, bhâkal sombong, "'uluwan kabira." Kalabân kasombongan sè, masyaallah, sè luar biasa. "Tsumma ba'atsna lakumul karrata, tsumma ba'atsna, فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار. Oh, Banu Isra'il panèka sak-ngarosak kalakowanna. Molaè dâri lambâ' la karepon. Sak-ngarosak, sak-ngarosak, sak-ngarosak. Saellana dâteng وعد أولاهما، بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد. Engko' ngutus dâ' ka bâ'na jârèya orèng sè kowat, adâ' èpancor kabbhi. Panèka Bukhtu Nassar. Dhâddhi bâdâ sèttong orèng nyamana Bukhtu Nassar. Bukhtu Nassar panèka orèng Kristen, orèng Nasrani. Tapè panèka moso bân orèng Yahudi. Dhâddhi panèka èstona rèken orèng Yahudi panèka èstona moso. Bân orèng Kristen panèka moso. Tapè karna bâdâ moso sè lebbi rajâ, pas asakongkol bân Kristen. Asakongkol bân Amerika ila akhirih. Dhâddhi panèka Bukhtu Nassar maso' dâ' ka Baitul Maqdis. Èporak-porandakan adâ' kala kabbhi. Bukhtu Nassar panèka tamaso' rato jhughân. Rato orèng Nasrani. Wah, kala. Panèka sè partama. وإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم. Dhâddhi, tapè ghi' pagghun akhèrra, pagghun èkaandi' umat Islam, pagghun akhèrra, tapè saamponna kemenangan mutlak, saamponna toron Al-Imamul Mahdi. Al-Imamul Mahdi panèka sè arebbhu' ponapa Baitul Maqdis. Baitul Maqdis panèka bhâkal èkaollè polè, direbut polè, direbut kembali sareng umat Islam. Dhâddhi, pas terros jhâjâ panèka saamponna Al-Imamul Mahdi. Bahkan èterrangaghi, nèka Bukhtu Nassar èngghi sak-ngarosak jhughân rèkenna. Baitul Maqdis, Al-Masjidil Aqsa panèka lambâ' panèka ghi' lambâ' ghi' zamanna Nabi Sulaiman. Panèka sè abângon Baitul Maqdis kan Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman sè abângon partama rèkenna. Mon sè abângon ongghu èngghi, apa sè nyamana? Nabi Ishak. Nabi Ishak. Panèka Nabi Yakub bân Nabi Ishak. Nabi Yakub, panèka Nabi Ibrahim andi' pottra Nabi Ishak. Nabi Ishak andi' pottra, Nabi Ibrahim andi' pottra Nabi Ishak. Nabi Ishak andi' pottra Nabi Yakub. Nabi Yakub sè partama. Nabi Yakub. Nabi Ishak panèka saamponna seppo. Nabi Ishak saamponna seppo panèka andi' pottra duwâ'. Nabi Yakub bân Is. Nabi Yakub bân Is. Panèka Nabi Ishak senneng dâ' ka Is. Is panèka tarètanna Nabi Yakub. Cè' kasennengnganna. Nabi Ishak panèka terro melimpahkan kanabiyan dâ' ka Is. Artèna, ponapa nyamana, ètoronnaghina dâ' ka Is. Nabi Yakub panèka ampon seppo, ampon. Ampon seppo, pas èdhikanè sè Is. Èdhikanè, èdhikanè pas adhâbu, "Cong, engko' andi' du'a. Du'a jârèya mustajab. Bi' engko' èsempen. Bi' engko' èbâghiyâ ka bâ'na." Dhâddhi, maksodda èdu'aaghina sopajâ adhâddhi nabbhi, samarèna Nabbhi Ishak. "Engko' andi' du'a, jârèya du'a jârèya mustajabah bi' engko'. Tapè engko' terro dhâghingnga buruwân. Dhâddhi engko' nyarèyaghi dhâghingnga buruwân." Sedangkan rajina Nabi Ishak lebbi senneng dâ' ka Nabi Yakub. Dhâddhi sè ummi panèka lebbi senneng dâ' ka Nabi Yakub, aba lebbi senneng dâ' ka Is. È bâktona Nabi Ishak panèka adhâbu, ummina panèka mèreng. Dhâddhi, sè Is panèka nyarè buruwân, hèwan buruwân ka alas. Teppa' nyarè hèwan buruwân, Nabi Ishak panèka ampon ta' ngoladhin. Pas Nabi Yakub èdhikanè bân ummina, "Cong, bâ'ân dhuli nyarè hèwan, dhuli belli, dhuli atorraghi ka abana. Pas bâ'ân ngoca' jhâ' kaulâ Is." Nèka. Dhuli nyarè engko. Terros pas èatorraghi, èatorraghi. Pas sè, ponapa nyamana? Saamponna dâpa', èdu'aaghi bân Nabi Ishak. "Bâ'ân mara mandhâr dhâddhiyâ nabi samarèna engko'." Tèbung engko' ka Nabi Yakub. Tapè lopot sè Nabi Ishak panèka terro Is sè dhâddhiyâ nabi. Tapè ampon tèbâ, ampon è bâdâ roma. Lastarè panèka dâteng Is, èatorraghi dhâ'ârân panèka. Nyo'on du'a, ngèrèng aba du'a. Engko' kan la marè adu'a. Bilâ, bâgi buru bâ'na. Subhanallah. Is panèka langsung paham, jhâ' èco-koco, èkala' bân Nabi Yakub panèka. Dhâddhi panèka, pas Nabi Yakub panèka tako'. Pas bân ummina Nabi Yakub panèka èsoro mèngghât. "Ondur bâ'na, Cong. Èpatè'è bâ'na mon ta' ondur." Bân Is. "Ondur bâ'na." Ondur mangkat. Panèka mangkat lem-malem Nabi Yakub. Nabi Yakub mangkat è bâkto malem. Dhâddhi petteng panèka. È bâkto malem petteng mangkat. Maka dhâri panèka, Nabi Yakub lalu èjhâjhulughin mangkat malem, mangkat malem panèka Isra, Asra, Asra, subhanalladzi asra bi 'abdihi Isra. Dhâddhi, pas èjhâjhulughin Isra'il. Dhâddhi Isra'il panèka Nabi Yakub. Banu Isra'il panèka katoronan Nabi Yakub. Katoronan Nabi Yakub, Banu Isra'il panèka. Pertama orèng sè anyama Isra'il, ghi Nabi Yakub. Dhâddhi panèka mangkat malem. Mangkat, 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 mangkat. Pas neng è tengnga malem panèka, ngala' bâto. Bâdâ bâto. Bâto panèka èsabâ' neng è tengnga parjhâlânan, pas anadhâr. "Engko' dhâggi' mon salamet, ta' èpatè'è bân tang tarètan," ila akhirih, "engko' abângona masjid neng è dinna'." Panèka Masjid Baitul Maqdis. Masjidil Aqsa panèka. Dhâddhi terros mangkat sè Nabi Yakub. Pas apolong bân majhâdi'in sè dhâri ummina. Tarètanna ummina. Polong. Sampè' pan-bârâmpan polo taon neng ka'dissa', ta' ghubâr-ghubâr bhunten. Dhâddhi ampon tako' ampon. Sampè' pan-bârâmpan polo taon ampon. Ta' ghubâr-ghubâr. Saamponna pan-bârâmpan polo taon, pan-bârâmpan polo taon, ampon pas kerrong sè Nabi Yakub, pas nyorowan orèng aparèng onèng, terro molèya rè kan, dâ' ka Baitul Maqdis, nyoro orèng nèngghu kabâdâ'ânna Is bâ' kadhi ponapa. Ternyata Is panèka ampon rendha. Ampon bisa narèma. Iyâ ta' arapa, mon tang alè'. Alè' panèka Nabi Yakub. Is panèka kaka'an. Iyâ mon tang alè' molèya ta' arapa, ila akhirih. Mo ghubâr sè Nabi Yakub. Tapè Nabbhi Yakub ghubâr panèka è dhâlem kabudhâ'ân tako' kèya. Ghi' ta' parcajâ kèya. Dhâggi' engko' dâpa' dâssa' èpatè'è polè bân tarètan padâ marè ila akhirih. Empon, saamponna para' dâpa'a, Makkah panèka ngotos polè orèng. Ternyata saamponna dâpa', apangghi pas aghelluk. Satarètanan panèka aghelluk, "Iyâ, la, Lè'. Arè kèng la bânnè pastèna engko', rè, kan, ya, sabellunna pastèna bâ'na padâ remma." Ella, fokus polè, akor polè. Dhâddhi pas, la, panèka pas Nabbhi Yakub abângon Baitul Maqdis. Abângon Masjidil Aqsa. È ka'dissa'. Tapè bângonan panèka sederhana. Sederhana. Saamponna dâpa' dâ' ka zamanna Nabbhi Sulaiman, panèka Nabbhi Sulaiman sè arèhab. Panèka èpadâtengngè permatan-permatan, inten-inten, borliyan-borliyan, ghedhung-ghedhungnga panèka ètèmpèlè borliyan-borliyan sè rajâ-rajâ, lu'-lu' marjan. Karena ponapa? Karena Nabbhi Sulaiman panèka jin-jin bân sètan-sètan tunduk. Dhâddhi ngoca' dâ' ka jin-jin, "Padâtengngè engko' lu'-lu' bân marjan bân samacemma sè dâri tasè' dissa' dâri tasè'." Padâtengngè. Sampè' èdhâbuwâghi bahwa Al-Masjidil Aqsa manabi malem ta' osa ngangghuy dâmar. Tèra' dârina borliyan-borliyan bân samacemma. Panèka tèra' panèka. Dhâddhi panèka megah. Megah sè ongghuwân. Bân saamponna lastarè Nabbhi Sulaiman abângon Baitul Maqdis, pas asalameddhân sadhâjâ èonjhâng sampè' pan-bârâmpan èbu. "Wa qudurir rasiyat, i'malu ala Dauda syukran, wa qalilun min ibadiyasy syakur." Wa qudurir rasiyat. Polo'-polo'an, kendhil-kendhilla Nabbhi Sulaiman panèka. Nabbhi Sulaiman mon ompamana ajhâlânan dâ' ka'dimma, polo'an panèka sampè' orèng 300 sè ngèbâ panèka. Orèng 400, wajâ. Sampè' mon nyambelli onta panèka apolowan èbu. Karna Nabbhi Sulaiman panèka sè entar ka Son'a. Panèka kan andi' permadani, andi' ponapa? Lama'. Lama' panèka dâri sutrah èkaghâbây. Ghâmpang mon Nabbhi Sulaiman, makona jin ampon la sadhâjâ. Ghâbâyyaghi sutrah engko'. Ghâbây sutrah, sutrah panèka safarsakh persegi, 4 kilo. Sutrah panèka. 4 kilo. Dâri ka'dinto ghân ka'dinto, mungkin sampè' ghân songsongan. 4 kilo. Panèka sè èghâbây ka tompa'na Nabbhi Sulaiman. Nabbhi Sulaiman mèyos nompa' sutrah panèka. Wah, ngabbher ka attas. "Ghuduwwuha syahrun wa rawahuha syahr." Dhâddhi, èkèbâ bân angèn. Ngabbher, sret, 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 sret. Lah, neng è attas permadani panèka, panèka permadani, neng è attas panèka, neng è nga'-tengnga'an, panèka korsèna Nabbhi Sulaiman. Korsèna Nabbhi Sulaiman panèka, masya Allah, dâri emmas, dâri permata, wah, pokokna ampon. Dhâddhi panèka korsèna Nabbhi Sulaiman panèka, ca'èpon è dhâlem carèta, korsè panèka, panèka ghu'-tegghu'en, ghu'-tegghu'en panèka, panèka aghâmbhâr macan. Ghi' zaman Nabbhi Sulaiman kèngèng rèkèna aghâmbhâr macan. Pas neng è attas panèka bâdâ mano'. Lah panèka, mon Nabbhi Sulaiman ghi' ta' ongghâ dâ' ka korsè panèka, macan panèka arèndhu neng è bâbâ. Dhâddhi, dâri emmas, tapè bânnè macan ongghu. Dhâddhi bilâ Nabbhi Sulaiman alèngghi, pas ka'dinto pas jâgâ, sret. Dhâddhi otomatis rè kan bâdâ anona rè kan, jâ' semoga. Otomatis jâgâ, sret, pas sapanèka. Panèka lambâ' ampon, ampon bâdâ sapanèka ampon. È zaman lambâ' panèka ampon bâdâ ampon. Panèka pas jâgâ, sret, pas sapanèka, pas mano'-mano' ka'dissa' pas ètemmo, anaongè. Rèkana, tapè mano' panèka bânnè mano' ongghu, mano' dâri emmas rèkana. Mon sè mano' sè ongghu nèka padâ alèngkong jhughân. Dhâddhi, mènabi ompamana Nabbhi Sulaiman ghi' ta' alèngghi ka korsè panèka, mano' panèka ghi' bâdâ, ghi' ngètek rèkana. Bilâ ampon ongghâ toju' pas sadhâjâ. Subhanallah. Dhâddhi panèka ellip-ellip bhârâng panèka ampon la è zaman lambâ' ghi' bâdâ pon. Pesawat-pesawat panèka ampon sè nganowan polè è zaman Nabbhi Sulaiman. Pas è pèngghirra Nabbhi Sulaiman panèka korsè emmas. Panèka sè èlongghuwin para anbiya bân para auliya. Pas è di lowarra panèka korsè salaka. Pas di lowarra panèka korsè biyasa. Dhâddhi panèka mènabi mèyos apolowan èbu sè noro'. Jhâreng 4 kilo bâjâna. 4 kilo panèka. Apolowan èbu. "Wa qudurir rasiyat, i'malu ala Dauda syukran, wa qalilun." Kendhilla panèka, wuh, pokokna masyaallah. Dhâddhi panèka mangkat. Mènabi mangkat panèka, masyaallah. Tapè panjhennengngan teppa'an mangkat, teppa'an bâdâ è attas bâng-abâng. Panèka bhidhâna. Bhidhâna orèng andi' dhunnya lamon orèng, iyâ, nabbhi, para auliya, para shalihin. Nabbhi Sulaiman panèka kan ampon tanpa hisab. Umnun au amsik bi ghairi hisab. Tapè panèka teppa'an bâdâ neng attas bâng-abâng, bâng-abâng. Pas bâdâ orèng acangkol neng è bâbâ, bâdâ orèng alandhu' neng è bâbâ. Nangalè'è Nabbhi Sulaiman bâdâ è attas, attas bâng-abâng. Uh, masyaallah. Wah, masyaallah panèka. Pas ngoca' sè tokang sè acangkol neng è bâbâ, ommaddhâ Nabbhi Sulaiman jhughân. Alandhu'. Ngoca', "Laqad azuma mulku ibni Daud." Masyaallah, rajâ karatonna pottrana Nabbhi Daud. Nabbhi Sulaiman sè maksod. Uh, masyaallah, agung ongghu karatonna Nabbhi Sulaiman. Sowara panèka èpadâpa' bân angèn dâ' ka Nabbhi Sulaiman. Ka attas. Èpèrèng bân Nabbhi Sulaiman. "Subhanallah, laqad azuma mulku ibni Abi Daud." Nabbhi Sulaiman adhâbu dâ' ka angèn, "Toron, toron, toron." Toron Nabbhi Sulaiman. Toron pas alomampa entar dâ' ka orèng sè alandhu' ghellâ' ka'dissa'. Entar dâ' ka orèng sè alandhu', pas ngoca' dâ' ka orèng sè alandhu', "Cong, apa sè èkoca'aghi bâ'ân ghi' buru rèya?" Tako' orèng panèka. "Bhunten, abdhina ta' ngoca' ponapa, Nabbhi Sulaiman." "Enjâ'. Èpadâpa' bân angèn, ko' la tao sanajjhân bâ'ân. Apa sè èkoca'aghi bâ'ân?" Èngghi mator, "Abdhina ngoca', 'Subhanallah, laqad azuma mulku ibni Abi Daud.' Subhanallah, ongghu-ongghu agung karatonna pottrana Nabbhi Daud." Artèna Nabbhi Sulaiman. "Engko', Cong, parlo toron dâri attas, toron ka bâbâ rèya, parlo aberri'â tao dâ' ka bâ'ân. Jhâ' oca'an bâ'ân 'Subhanallah' sakalèyan jârèya, Cong, lebbi bhâghus ètèmbhâng bân karatonna Sulaiman." Panèka. Dhâddhi, dhâddhi, ponapa? Mon karatonna Nabi Sulaiman, ampon tadâ'. Tapè subhanallah, pagghun kekal ila abadal abidin, salanjhâng-lanjhângnga. Lah, panèka saamponna Bukhtu Nassar, saamponna, ponapa, maso' ngarosak, èrosak sadhâjâna Banu Isra'il, panèka Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa jhughâ èancor bân Bukhtu Nassar, èkala' permatan-permatanna, èghibâ dâ' ka karatonna. Sampè' dhârina ta' kabuwâ' panèka, sampè' bâdâ sè acècèran, sampè' ghâgghâr neng è tasè', sampè' pan-bârâmpan parao panèka sè ta' kaghibâ, ghâgghâr neng è tasè'. Panèka menurut riwayat, Allahu a'lam, ca'èpon mènabi Imam Mahdi ampon kalowar, kan ampon ngowasaè dâ' ka Baitul Maqdis, panèka bhâkal èpabâli polè. Dhâddhi sadhâjâna permatan sè sadhâjâ panèka bhâkal èpabâli polè. Al-Imamul Mahdi panèka awwal alamah dhâri alamatus sa'ah. Pertamana tandhâ dhâri tandhâna kiamat panèka sè rajâ rèya kan sè èmaksod Al-Imamul Mahdi. Tapè ulama khilaf, bâdâ sè adhâbuwâghi Al-Imamul Mahdi panèka tamaso' alamah al-kubra, bâdâ sè adhâbuwâghi tamaso' al-alamah as-sughra. Tapè panèka sè mu'tamad al-alamatul kubra. Dhâddhi marèna Imam Mahdi panèka, pas ca'èpon sè neng hadis padâ kalabân tasbih sè ghâgghâr, apa namanya, mana, talèna. Dhâddhi pas sakejjhâ', sakejjhâ', sakejjhâ'. Marèna Imam Mahdi sakejjhâ' panèka pas Dajjal. Marèna Dajjal sakejjhâ' Nabi Isa. Sakejjhâ' panèka ampon. Pas terros zahir alamat, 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 alamat. Subhanallah. Ki nas'alullah salamah, moghâ èparèngana kasalameddhân, èparèngana kajhâjâ'ân, èparèngana kamennangan umat Islam. Kita ta' ngaonèngè ponapa samangkèn ampon bâktona Palestina panèka mardhika, ponapa jhâ' dâ' remma, Allahu a'lam, ta' ngaonèngè. Lamon alamat-alamat as-sughra, tongghâlla bânnya'an lèndhung, bânnya'an orèng adhingghâl, ka'dinto ampon molaè, ampon zahir, ampon. Lèndhu panèka jhughâ tamaso' alamah, alamatus sa'ah. Ka'dinto alamah qurbi sa'ah, tandhâna arè kiamat. Pas dhâri Nabi Yakub, Nabi Yakub panèka ghubâr, samponna ghubâr, lagi pas hidup damai sareng Is, sareng tarètanna jhughâ pas hidup damai. Tapè sè ghellâ' bâdâ sèttong carèta polè sè ghi' ta' èkacarèta. È bâktona panèka, saamponna Is panèka ngatorraghi dâ' ka Nabi Ishak, ka'dinto dhâ'ârânna abâ, "Engko' kana marè ghellâ'." Pas pangghi jhâ' Nabi Yakub sè maso' rè kèna. Pas Nabi Ishak panèka adhâbu, "Engko' ghi' andi' duwâ polè, Cong, sèttong aghi'." Dinah jârèya kala' bâ'ân. Dhâddhi, iyâ parkara la, bi' engko' la èkaduwâ dâ' ka Yakub, iyâ, Yakub sè dhâddhi nabbhi rè kan. Tapè engko' ghi' andi' duwâ sèttong aghi'. Duwâ panèka kanabbhiyân, sè sèttongnga panèka duwâ karatowan. Dhâddhi, dhâri Is panèka ka bâbâ keturunan panèka bânnya' sè dhâddhi rato. Sè dhâri Nabbhi Yakub panèka sè bânnya' sè dhâddhi nabbhi. Dhâddhi Nabbhi Yakub, Nabbhi Yusuf, terros ka bâbâ panèka bânnya' sè dhâddhi nabbhi. Sè sementara sè dâri Nabi, sè dâri Is panèka bânnya' dhâddhi rato. Coma sè dâri jalur, panèka kan sadhâjâ Nabi Ibrahim. Millata abikum Ibrahim. Dhâddhi Nabi Ibrahim, samarèna Nabi Ishak, samarèna Nabi Allah Nuh, pertama Nabi Adam, lastarè Nabi Adam, Nabi Nuh. Nabi Nuh panèka Abul Basyar ba'da Nabiyina Adam. Nabi Nuh panèka termasuk abana manossa samarèna Nabi Adam. È bâktona Nabi Nuh, Nabi Nuh panèka, ponapa nyamana, coma 80 orèng sè asareng Nabi Nuh. Panèka lastarè panèka Nabi Allah Ibrahim. Dâri jalur Nabi Ibrahim, Nabi Ishak panèka sè bânnya' menurunkan para anbiya, para anbiya, sementara dâri rajhi Sayyidatina Hajar panèka coma noronnaghi Nabi Ismail malolo. Dâri Nabi Ismail panèka sobung sampè' ka bâbâ, tapè pas noronnaghi Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dâri Kanjeng Nabi panèka langsung ka Nabi Ismail. Coma dâri Adnan panèka ampon ta' èpangghi karena Kanjeng Nabi coma ghân Adnan. Dhâddhi, tapè langsung dâ' ka Nabi Ismail panèka. Lah, panèka padâ kalabân Al-Imamul Mahdi. Al-Imamul Mahdi panèka keturunan dâri Sayyidina Hasan. Keturunan dâri Sayyidina Hasan. Sayyidina Ali panèka kan aghâdhuwi duwâ' keturunan sè pas noronnaghi sadah bân sadhâjâna. Ghi panèka Sayyidina Hasan bân Sayyidina Husain. Sayyidina Husain panèka sè lebbi bânnya' neng zaman samangkèn. Para auliya, para habaib, para panèka bânnya' dâri Sayyidina Husain. Al-Husaini, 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 Al-Husaini. Sementara dâri Sayyidina Hasan panèka jarang. Tapè noronnaghi Al-Imamul Mahdi Al-Muntazhar. Imam Mahdi panèka dâri keturunan dâri Sayyidina Hasan. Dhâddhi, panèka, ponapa nyamana? Al-Imamul Mahdi, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Yuwafiqu ismuhu ismi, wa ismu abihi isma abi, wa ala khaddihi khal." Panèka pon la èterrangaghi dâlem hadis pon. Neng è nyamana padâ bân tang nyama, nyamana abana padâ bân nyamana tang aba, Muhammad ibni Abdillah, pas neng è pèpèna bâdâ tèlalan. Dhâddhi panèka, subhanallah. Ampon la. Badanuhu badanu Israiliyyin wa wajhu wajhu Arabi. Panèka jhughân èterrangaghi dâlem hadis. Bhâdhânna bhâdhân Israil, tapè mowana mowa Arab. Dhâddhi panèka sè maksod rajâ, kakadhiyâ Banu Israil. Tatapèna mowana mowa Arab. Panèka ca'èpon sè mangghi pertama Abdalus Syam, orèng-orèng wali-walina, wali-wali abdalla naghârâ Syam. Dhâddhi panèka èpangghi pas èbai'at è antarana Maqam Ibrahim sareng labângnga Ka'bah. Pas èbai'at. Tapè panèka saamponna dhunnya ampon èpossa'è kalabân kadzaliman. Seperti samangkèn panèka, masya Allah, luar biasa kadzaliman. Dhâddhi, panèka pas mala'al arda adlan kama muli'at jauran. Subhanallah. Nas'alullah salamah. Malar mandhâr èparèngana kemenangan sadhâjâ tan-tarètan bhâdhân kaulâ, umat Islam sè bâdâ neng Gaza, sè bâdâ neng Falastin. Malar mandhâr èparèngana kemenangan dâ' ka orèng Yahudi bân sadhâjâ sakutu-sakutuna. Malar mandhâr orèng Yahudi bân sadhâjâ sakutu-sakutuna èparèngana kakala'an, èparèngana kaèna'an, ètoronna adzab sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala fid dunya qabla al-akhirah. Allahumma innahum qad takabbaru alaik wa takabbaru alaina wa takabbaru ala rasulika wa ala nabiyyika wa alaina ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Fakhudhhum akhdha azizin muqtadir. Allahumma khudhhum akhdha azizin muqtadir. Allahumma khudhhum akhdha azizin muqtadir. اللهم بدد شملهم وفرق جمعهم وفل حدهم ونكس رايتهم واكسر شوكتهم واكتب الغلبة عليهم واكتب الصغار عليهم واكتب العذاب عليهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، وانصر إخواننا في غزة الذين قتلوا واستشهدوا في سبيلك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم قوهم وثبتهم وانصرهم على أعدائهم اليهود وسائر حلفائهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حرر فلسطين، اللهم حرر المسجد الأقصى، اللهم خذه من بين أيدي الظلمة الغاشمين المحتلين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ألحقنا بهم، اللهم ألحقنا بهم، اللهم انصرهم على أعدائهم. اللهم منزل الكتاب، مجري السحاب، هازم الأحزاب، اهزم اليهود وسائر حلفائهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا واستجب دعانا بجاه نبينا صلى الله عليه وسلم بحرمة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي، آمين.